Kardom, pini neli lam thanbangpi Lijirso Timungpi, pini birta angton pen arju-ik tha. Garampani Amrajan pathu aklam along football kapathu angdung kitipon. Lasonsi patumi Paipai achiklo niphai 15 arni, Indian Independence Day arni along pachetongdunsi Amrajan pathu aklam along Garampani FC amaiphu Rajesh Kalna lapen kongchunbang Ajay Sator atum pen patirpiponsi angdung kitipon. Lasonsi bangso pathu along alohi sarpo aman pen kachetongdun Hambahadur Thapa lapen pen-an kethe kiding atum chetongdun. Bangso final match kapathupon atum lake Rongkangthir FC lapen Benghabil FC atum angbongsi kapathuponlo. Pathuponbom ahut Rongkangthir atum ketheng muchot ajok Benghabil FC atum aphan Rongkangthir FC along ball ipum thapsi Rongkangthir FC atum ball ipum pen chepahaiponlo. Bangso kapathu kehai atum aphan nong-e kapajirpon Ajay Sator arideng pensi pajirponlo. Lapen bangso kapathupon along kerem kehai atum aphan ta Garampani arong asar atum pen ahirjume hangpisi ingsamjin pen pachunponlo. News report Sangti Hidi pen Khorsing Ingti. কৰা ছেক্ৰেটাৰী হয়, শ্ৰী, মোৰ নাম অজয় চতাৰ। আজি আমি এই খেলখন সদায় বছৰৰ দৰে এইবছৰো 15 আগষ্টৰ উপলক্ষে আয়োজিত কৰিছিলোঁ। এই খেলখনত আমি নভবা দৰে বহু দূৰ দূৰৰ পৰা কমিটি আহিছে। আমাক আনন্দিত লাগিছে। ইয়াত খেল আয়োজিত খেল কৰি সিহঁতেও ইমান ভাল খেল প্ৰদৰ্শন কৰিছে, তাৰ বাবে তাহাঁতক অশেষ ধন্যবাদ। আৰু আমাৰ গাঁওবাসী ৰাইজ সকলো ইয়াত অহাৰ কাৰণে তাহাঁতকো ধন্যবাদ থাকিল। আৰু আমাৰ জি বি গাঁওবুঢ়া তেখেতকো ধন্যবাদ। আৰু আমি যাতে আগতো এনেকুৱা প্ৰগ্ৰামবোৰ পাতি যাওঁ, তাৰ বাবে আমি চেষ্টা কৰিম। আৰু বিশেষকৈ মই ক'বলৈ খুজিছোঁ, আজি আমাৰ কমিটি যিটো আছে, তাত এখন কণ কণ সৰু ল'ৰাকেইটা আছে কমিটিবোৰ। তো তেখেতসকলকো অশেষ বহুত মোৰ ফালৰ পৰা ধন্যবাদ থাকিল, তেখেতসকলে আমাক ইমান ছাপোৰ্ট কৰিছে, তাৰ বাবে বহুত বহুত ধন্যবাদ। আজি খেলটো ক'ৰ ক'ৰ আছিলে? আজি খেলটো আমাৰ প্ৰায় 14টা টীম আছিলে। 14টা টীমৰ ভিতৰত আমাৰ ফাইনেল আৰু second prize, first প্ৰাইজটো আমাৰ লৈছে ৰংকাংথিৰ। ৰংকাংথিৰ আৰু ছেকেণ্ড প্ৰাইজটো লৈছে আমাৰ বেঙেনাবিল। বেঙেনাবিল। ধন্যবাদ। Rongbongkhat pathu aklam along village level knockout football tournament mate player selection kachepate angdung kitipon. Kedamtang Paipai tarik 7 pen niphai tarik 15 2023 arni an apharman Daihori Rongbongkhat Sport Association mate DRSA committee atum pen chepatirpiponsi ni 14 apharman aphan player selection aphan kachepate kapajutpon. Duarbagori constituency kaparlo lakha 26 Deithor Police Station angkang Rongbongkhat pathu aklam along ni 14 apharman aphan village level knockout football tournament player selection apharman team 11 an kachepatepon. Lasonsi bangso village level knockout football tournament kapathupon along kapathik lake DRSA kongchungbang Lison Hanse pen kethanpon mate committee pen kacheraipon aron ateng lake. Jongsi kapathu kethek lapen aron ateng kachoklem lapen kapathu kethek sitame nong-e kapathikpon do. Winner 10,000, runner up 7,000 lake best goalkeeper prize 500, anparta best player 1,000 lapen highest scorer 500, best discipline team 1,000 pusita kachepathik do puta pherangke angno Lison Hanse DRSA kongchunbang pen thanpon. Labangso village level knockout football tournament match mate player selection kachepatepon team 11 angbong pen kethek muchot mate khela kemesen ajok Ove Kimi FC lapen Langthoi Thepi FC atum sita final match chephoponlo. Bangso ahut pupu kethek kachingbarchit ajok pupu a-team sitame goal chipiponlo. Bonta homanchit ajok apor chokdet pen tie breaker pen Langthoi Thepi FC atum pen goal 3 Ove Kimi FC atum aphan piponsi winner 10,000 anong-e dengponlonglo. Lapen second prize mate adunthu anong-e lake Ove Kimi FC atumsi 7,000 runner up anong-e dengponlonglo. Bangso village level knockout football tournament player selection pathupon along aluhi man pen Doctor Harsing Rongphar BLCC block along klembang Sonjoy Teron ongdung kethe kiding atum chetongdun pen ardi pidun. Piklo itum. Ana building pen itum non si kehai la. So select tet long hai. Itum ning Ate goal ko-an pensi kehailo? Itum goal thom pensi hai. Goal thom pensi hai. Di komat pensi kechiphulo de? Itum Dai Hanserong. Men Hanse. FC Men Hanse pensi kechiphulo. Nanglitum nangli ning arong pilo di? Ning arong pilo. Nat pen lo nanglitum abang ke? Itum Inglong arat. Pen Langthoi Tepi nelitum ke. Nanglitum lapuson pathu bom ma rong ta? Rong pathu bom ason he, field ave itum asar pensi khela bom. Tame latum nanglitum lason practice bom ma kaita? Practice. Practice. Practice bomlo. Tangte nangtum la mate Karbi Anglong Autonomous mate Council mate KAAC aphan nangtum ahin pen kopilo kachiningri dunji ke nangtum arong aphan ke? Itum aphan chiningri tu nelitum Inglong field ave. Lasi sir atum aphan chiningri lo. Karbi Anglong Autonomous Council Education EM aphan field nangpatha pitha. Field bonai pitha. Itum field ave lo. Khela atum ke ning hang veve. Sami field ave lo. Si sir aphan chiningri lo. Kon dak thin thenal to arong field ke? Asal ke chiri si chiri si lo sir khela do. Lasi prapjin pen nangpitha pu lo bodi nangtum. Nelitum aphan thangta kerap pen lang jersey boot kadokave ta nelitum neli methang chenam lang sir. Sitame lapu-an hai la-an sitame nelitum bor-i lo. Ya, field ta ave nelitum ke Inglong angsong arlong ang ajo sap ave. Tangte nangtum la rong pen nangtum wan akilim petar do nangtum kahelo. Rong pen kachehelo. Kopi bang field. Kali rong hoi nang suri pulote nangtum pen wan 10, 15 kilometer. Pene 5-6 kilometer bak doi sir. Nangli men thai ma? Nangli men thai ma? Men Rupsing Rongpi. Oh, nangli captain lo dei. To aphrangsi, itum BRSC secretary hoi pen neli terang itum aphan aphrangsi kardom pilo. Itum dak BRSC hoi pen village level knockout football tournament lake ilitum Daihri Rongmonghat area, itum Langthoi Tepi pen Wasaru Rongpi arong area an arong aphansi ilitum khela bibi ponlo, labangso khela ilitum BRSC itum player aphan kavai aphansi ilitum labangso khela tournament ma bi ponlo. Lasi pini abang ke kejut arni lo. Lasi dak laso khela sitame pini abang ke Uve Kimi FC lapen Langthoi Tepi atumsi pathu ponlo. Lasi a-game abang ke Langthoi Tepi atumsi hai ponlo. Lasi dak non kevangji tame akun ilitum BRSC hoi pen lapen anpar akethe muchot ilitum la October kole pen November along si ilitum akemang do. Halaso ahut ilitum asap Silonijan to Bagori an seme itum angkang mane kepathi aphan ilitum bor-i pon do. Lasi kadokave ladak ilitum members do-an aphan sitame ilitum nangcherapdun apot chorolo. Lapen anpar sitame tangka maha ilitum marideng ave. Pon sitame dak chek moholdar amen chenglo, sangti moholdar amen chenglo, dak contractor atum do, political leaders atum do nangcherapdun do, alangtum aphan sitame ilitum BRSC hoi pen alangtum aphan akero pi parpiklo, ilitum aphan tangka nangrapdun apot, athe ilitum BRSC along fund ke non amat ke kelongdun an an ke avelang, lasi ilitum labangso pachunlong sitame jasemet arideng la ilitum nangcherapdun pensi labangso khela sitame chunlo, lasi kadokave aphan ta kero pilo, lasi ansose BRSC along nangcherapdunji aphan, ba ilitum sitame ansose kimi keklem ponji aphan ilitum bor-i pon bomlo. Te labangso pathu ke team an ta pathu iklo nang? Ilitum committee a-team pen ilitum team 11. Team 11 labangso game pathu ponlo. Te prize ke ko-an an bak tong? Prize abang ilitum first prize abang ke 10,000. Ladak ako second prize abang 7,000. Best player aphan ilitum 1,000. Anpar ke best goalkeeper aphan 500. Highest scorer aphan 500, lapen best discipline team aphan 1,000. Si ilitum ko. Nanglitum la khela isi ke join fee ko-an bak tong en? Join fee nelitum team isi pen 1000 ra sekai isi si en pon. Tangte ningkan apharman atum labangso khela pathu? Nelitum kecheng isi ke lake kedamtang la 7 tarik pensi nelitum cheng ponlo, lapen pini anke tarik 15 lo, nelitum Independence Day tame pacheton ponsi labangso final tame nelitum bi ponlo. Itum fund abang ke kelongdun ke avelang, tame penang abang ke itum Karbi Anglong Sport Association ahin pen nelitum aphan lakh isi atangka nangpi do, lake dak non local AEM tame alangtum akejur pen lo, ba ilitum dak BRSC hoi pen tame itum chepaduk lo, itum longlo pen itum aphan la angsong pen itum KASA pen tame nangkanghon pen itum penang abang ke fund abang ke lakh isi ke itum long ponlo. Deihori pen Amos Ingti, NE Hills Today.